in the bus, in the minivan, in the taxi, maybe going to school, to all the teachers. Eleanor. Good morning to everyone tuning in this beautiful morning. When I came this morning, Yes. it's a little bit drizzling outside. Right, di na sir, yo. Mirto menauda na mataga ni kuang ngau na sir nga ang kelmekin na transport. Yeah. And I understand that many students will be having difficulty in waking up this morning, Right. because of the weather that we are facing. Oh, yeah. But keep in mind, exams is around the corner, Yeah. and it's very important that we go to school and so that we are aware of what's happening. I mean, up to date ko na bule so ni nakanibuli mekako bakandua ni ko miss out, because once you miss out on one day, you will be missing out on a lot. Right. A lot of subjects you'll be missing out on, topics very important, and then retailan mo adjust ki ko may right. Dems, good morning. Mulai sarang gitu last Sunday. Yeah, I love. I really enjoy. Right. For watching the game on Saturday. For the Southern Zone division from here, plenty school they being compete through the aging zone. Right. Na non rin bula ravenga tikina, but they really love the boys and the supporters for the game on Saturday. Wala sir para team Nasino. Nasino nearly beaten by Holy Cross. But end of the full time, 21 Nasino, 20 Holy Cross. 20 led by half. Who's this? Holy Cross. Holy Cross led by half time. 17-0. So as soon as second half start, another penalty to Holy Cross, 20-0. Then from there, Nasino come back, then 21-20 after the under-18 elimination. Woi, ba dona gitong bula, gitong bula sarangan gitu binaka kau usah to kasar kana tim nasional na comeback meya me Arto Menganga and duangan na poindi. I think the boys from Rolevo, when they go back to Rolevo, they took back some important levo na kabinaka me na bibu ke beir na darbo. Na lewat talcu mes sangat talcu mai membalat terinta menta di quarter final and shot di din saya nambaki mayongo What about Nabatu secondary? Oh, they beat QBS. Yes. Sa anta 19 in ratu ngan low pake. Ako di binaka na be gitu ya rongone. Era no isolero no ni binaka ke no ni ingu mesangay nangganga. Iya dongan nangganga eran dua nan ruka. Kau usare metu mo sare di chiki orto na linga di bengkara bole memakoi. Abang ko chiki bye. Tena ko iyo tos tu mamaro nang gito. Era bito ko ritungan dor kambimbi mentantong garo na bekanda nangoni chia. Nda ngko nang gito ningone buli chia ka binaka. And support is true. Nda maru takatuna nonra gito na lubenta ambaletan ningonga nangauna. Ernang gitu kina. Ang bagi bau satu stal non rambaki sosali USP, sosali FNU sosana tapa na buli sosana muli bonwatan So after secondary school they'll meet again. And nabi korni buli tordak and higher education Right. Kaya dono dorbo buli chukai subagrama, dono dorbo buli chukai mai ratuluke. Dina utsi nang kita go, ang baki mengo rona mai satu tali dono korni buli. Rau sana laki buli bat talikina. Abang bukan nata nabi kilaya. So after the game, tu pasar sate kena ngoni buli ratuluke, bakan dono dorbo subagrama. Right. Ana na usara. That's the way to go, Wanu ni bila katal tunga ber keda nabi kornibuli o mai bunole warambo mai tobolea. Lekere benga titaki batale kere berto mai na sebagar tua I bonolebu. So ber sangai bondo wanga bagan dua. So ber sangai reidi sabu bagan dua. Dirasar. And tali tagi sarabale they really like one of our cousin brother they playing at High School. Jack Wakili they travel. So the people from the village they go and support him. From that side. Wana besar nga. Oso na ngone nimbua na rara libu beuto. Ada Singapore ruwe na madha na sabak na to. Kaya pagano bilang total madha di pagbarongo. Back to square one na bugu di betoka di pagbarao. Mga binakata kina bikar mulumulum kina na darbo. Kaya sangiti ko na rongo binaka. Nina dapat ko na national quarterfinal and Deans Bay na lubenta. And madha na sabak na mata kina na ngonongo. So what's the message from Ratuluke? Come again next year. Because only 4 of them they are in under 18 in this team. Oi! All the rest 17. The youngest one is under 15.
And bakitin kalima the one who is the youngest. Right. Who playing for the Ratuluke. So the old boys, the Ornangone Lewa, Buliwoti, we are planning to give our support to them. Iyo. Dono na kani Jim binakang balitar to na matagengo. Iyo. Labi pain nga may nakoro. Labi ndur ni pain ka kaya vivi nga it's not like a normal. Iya hindi sa. Sana ngay ridi na ngonongo me na bukay kina na wangito ber na Nabu. na bunnon rapabaru takimay. Right. Ano na kaya ano na kano Martin na niyo matay-saw. Kita kas back to your school days in Ratuluke. Nang gito da kimto santo gito ranabichuk mana? We play sevens because we not have that much lebon mo kito leabitu. Okay. We play sevens from the school, not normally 15s because na will ningon Iyo. Kito sinya the barawatiko. This year, lucky they have 161 overall. Iyo. But before now time, no we kito mandangan nala from 7 kito lewetin kandua. San Bruce ano na solera ni Andrew Binaka. Kesa nga satu kurma sa kesa nga wando te bertau. Tu ci bulu lo to lebu. Na suya. Wela ya no Binaka kiuna no kadar borong bulu mahia. Andora timbe uno mau sa awanti wa me yo. Mentara singa ora Ratuluke na. Iya, Nena kita rungi utale na buni tugu ya. Tos mo to sa mentola para wa orto la dormo. Kaya kaya dora tim menanggaru di Cikgu Binaka ngona tim Ratuluke. Boleh tanggo. Ratuluke tulu kan under 18. Under 18. Kaya bala majority under 17, 16, 15. Kaya ba kira to under 18 kede? Eto ngona bayang bakin na kaya kaya dona program Binaka kan bibirto. Iyo. Tulem bagi minggu to na moto Binaka dona rong na tulem bagi minggu. Patare dara dorbuchka under 15, under 16, under 17. Sekarang kita tak apa-apa na dins. Iyo. Kung ano doon birto Kung ano doon under 15. Pembuatan na sulit talaga na boleh-boleh biar na darubo. Doon na darubo na lubi mundo Chicken sorry. Lay buli na kor. Oy, okay. Pembuatan na na lubi winunu ya. Era tu biar nangan Isa naman wasar nga Biar lay buli na kor. Na bagi mo balatan na chimini kor ni buli. Nabon wasar nga nanguniturangan na tuway nunu. Arati ko taltungan na Niyan. rara. Ya. Na siga baruay. Boto na kina na buni walumin riketi. Iyo. Arati ko talaga to kun taltungan na anda 19 in riketi. Central College. Right. Taltungan na siga na bidan si Saoti. Or to tanga darubun lambas college Holy Family. Iyo. Erangande may tobole nang gito na bengkati takito na patapatan duinduy. Yan da baka binabinakabalebu. Aber na dorbo tumtum dan susu. Ratu Simeone matanitong buorto na bekanto to may namusi. Iyo. Meron yung taon ni Nabua. Ona sa taba na kornibulibo. Kornibulibo talaga. Iyo, korbulibo. Tagay ba kasamda kay? Iyo. Orto mo nangar to korbulibo. Right. Orto yung bagi sao tirto. Dagay ba kasama ka na talent sa sugo bir Iyo. no benta nang unang ko Right. Iyo. O sa katsin nga rata na under 15 Koron kita ka ba na dins. Iyo. Pero ni under 18 ba ka ba? Makan dua. Gaya pa ka ba no na under 18 ya? Ko sa mo tusar tunga. Wala ba? Makan dua. Sembere ba kun tunin to nangon may under 18 may gitu ta ka ba na under 18. Matay ni Ako ngoni. pa ko na matay back. Iyo. Ningon. Matay ni ngoni. Matay ningon. Kaya baka na sa tama na mgur. May nan gitu talbira tulo ka nang bagi buwe. E baka bilang kan mikibin no kadar bito kan bil mai singa mo ditini ko datal na bulbo. Datal na bulan ni bolen bolen weekenda. Ada bita bidin tu ada garab mai vale bi ko do mai na koro. Si ada bi no duidu ada bi garab bulikina. Datal singa garab bita bi singa mo ditini ko kera kera madao. Bedo mataka ni mataka height hat like